Hello, hello, ladies and gentlemen. Taban ɛn Kinyɛ Jany, cɛ lɛ go̱r ni bä bɛ raar kɛn jɛn gua̱a̱th mi yɛn gua̱a̱th. Taban gua̱a̱th in ba bä lɔr, bikɛ la gua̱a̱th raar rɛw ti kɔn bä rɔy thin. Kɛ cay bi jiöni ji̱ gua̱a̱ndiɛn ni bä thuɔ̱ɔ̱ thi̱n kɛ jɛ. Nɛmɔ ca jɛ go̱r ni bi kac kac. Gua̱a̱th in riet kɛl in bä ri̱i̱t. Ɛ ruac mi ya lat ɛ wur mi jɔal ɛ Kɛy Dɛŋ. Gua̱a̱th in go̱r ni bä ruac thi̱n, bi ŋä naŋ ni mini ni kɛ whatever nani yɛ wä thi̱n. Mi nani ya lat ɛ wur mi jɔal ɛ Salva Kiir. Kään la jiö yɛn nu, mä yɛ bɛ raar physically, thilɛ ram mä deŋ luäŋ ɛ wä bäŋ ɛ woc kä media rather than nu cɛ go̱r nu bɛ woc ɛ lan. Gua̱a̱th in go̱r nu bä lɔr kä wur mi jɔal ɛ Kɛy Dɛŋ. Kɛy Dɛŋ pal jɛ. Ɛnɔ, kä ɣöö banɛ päl, ɛn ɛ dee ku lar jɛ ni ɣöö bä kä guɛy jɛ ruacdɛ mi nan thilɛ män thil. Kɛ thilɛ ni te la wu, te dir mi yɔl kɛ ɛ question mark ni kiɛn te go̱rɛ ba thiec kɛ dämandiɛn. And then ni dee kɛ block. I do not even want to block anybody. Ruac nan yal a rɛ wun mi yal kɛ Dɛŋ. It's up to ram mi nan bi a loc. Kä ca bi wä thin. Ɛn a wakä Salva Kiir ɛ kɔn thiec jɛ. Ɛ ni wä Junub cɛ la gua̱a̱k ko̱kä. Ɛ Salva Kiir kɛ mission ɛ mëëdan ɛ yɛ wä thi̱n. Ɛn täämɛ yɛ la ram kɛl ma la wä yi bɛ raar yɛ na jiö ram yi wä kä mission ɛ mëëdan ɛ yɛ wä thi̱n. Is ɛn jɛn tɛkɛ can kä ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ yio̱w tɛkɛ la ɣöö bä ka̱m jɛ. Is that the yio̱w kɛ gɔɔl ɛn Kiir kɛ yio̱w Junubin. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan go̱o̱r ni bä thiec kɛ kɔn kä jɛn thi̱n bä yɛ ciɛɛr ɛn Kinyɛ Jiny, taban ca jɛ la go̱o̱r ni bä ruac kä mi mɔcɛ. Cɛ ciɛɛr bä mënɛ ɣöö gua̱a̱c yɛ wä thi̱n ni ruac cɛ yɛ luäŋ. Ruac in la dee kulɛ wee ba luäŋ raan cɛ jɛ luäŋ. Ba rɛn Kinyɛ Jiny ca ruac kɛ jɔkdɛ. Taban wuri nan, ram mi la ŋa̱thä kä la guɛyä nyin kɛ mä wi̱i̱ kɛ wä pel cakɛ bi nyɔk ŋa̱th ɛ gat nyɛ yiël. Taban wuri nan guɛyä jɛ ca käpä ɛ gat nyɛ yiël cɛ yan nä gɔaa tamam. Mini ɣöö cäŋ lɛpdɛ yɛ lät bɛ ŋuɔ̱t ala ɣöö bɛ lar ɛ lɛpdɛ lätdɛ. Kä wɛyɛ dan ɛ wä dhɔriɛn kä mi yɔl ɛ go̱o̱k rial kɛ Warap. Tin latdɛ cakɛ liŋ. Taban tɛkɛ puɔ̱nyɔ bi̱i̱ banɛ ŋa̱c, bia jɛ ŋa̱c wuni nɛ ŋua̱a̱ dapɛ Kiir thi̱n. Tɛkɛ nɛy te guɛy kɛ jɛ la ɣöö thil kɛ riɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Community dan thil kɛ riɛk kɛ kɛ. Bat ɛn ram mi go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi kɔn ni ya̱c riɛk ɛ wur mi jɔal ɛ Kiir. Taban ɛ nyin gat inyɛ yiëël. Kɔn la guɛy ni kɛ kɛ la ta̱n rɛydiɛn. Nɛ gua̱a̱ dapɛ Kiir thi̱n in tämɛ derɛ jiɛ la ɣöö tɛk ni te la ɣöö la dɛl lɔ ran. Ɛ Kiir ɛmɔ la gem ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ɛŋu. Mi yiëë jiɛ rɔ mëëdan ɛ ciɛɛr taban Kiir ni kilmɛten cɛ kɛ dɛmɛ luäŋ ɛ lat. Taban ti kɔn la lar kɛ ni ti kɔn la ɣöö tɔ mɔdɛri te yɛ Kiir. Kɔn in kua Kiir kua support kɛn kɛ criminal te yɛ Kiir. Kɔ wi̱n ɛ bɛrɛ criminal ca la ram in la nɛn ni ca la luekɛ. Mɔ la liŋ yɛ tɛn ni ri yualɛ gɛŋ ɔ gɛŋ ni ca rɔ diɛn luek. Mi la liŋ i̱ wään mi yualɛ gɛŋ la kuɛɛr i̱ sa̱c nä gɔaa gɛŋ ni ya diɛn luek mi yi wee luek gɛŋ ni ba inä kɛn. Cänɛ min nɛy kɔn ya ca go̱o̱r kɛ wur mi yualɛ Kiir kɛn diaal kɛ gɛŋ ni. Kä mi wee ku Kiir kuëë correct kɛ kɛn nɛy kɔn bi lät against you. So ɛn wur mi yualɛ Kiir kuanɛ monitor, kuanɛ monitor nä gɔaa, nä gɔaa kɔn nɛy kɔn la we are dealing kɛ wur mi yualɛ Kiir. Kɔ deal Kiir ɛ deal gɛŋni. Kɔ mi yɛ jiɛn ɛ dan ɛ yɛ wä dhɔriɛn. Ɛ tɛmɛ yɛ request yɛ bɛ nööŋ bɛ na bɛ jiö yɛ ram mi yi ciŋä support mëëdan. Ɛn bɛ muɔc ɛ yio̱w. Thawa nɛ Junub ɛ la ɣöö thilɛ rial mä la ɣöö mä dee kulɛ yɔr yɛ piny. Mä te na thi̱n. Thawa nɛ ni yɛn ɔ bi jiɛn kinyɛ jiɛn cɛ ciɛɛr, kä writing dɛ, and then bi ɛ kuɛn, bi ɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ca jɛ go̱r in ɣöö bä wä ɛlɔ̱ŋ. Wuni gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛmɛ yɛ kɔn go̱o̱ri ni wä bɛ kɔn naŋ back and forth. Please, min dee lim nɛɛni ji̱. Duŋ Kiɛɛr. Gat maar cu ca cäri kä rɛw. Thaban ram mi cäri rɛw ram mi la wu gäyä rɔɔdɛ. Thaban cu ca gäyä rɔɔdɛ. Ji̱n mi kin ni ŋa̱c ni gɔaa ni rɔadɛ. Ɛn ti ti kuɔk kɛ thi̱n ɛ ki̱i̱ri. Ti kuɔk kɛ thi̱n ɛ ki̱i̱ri. Ŋäcni kɛ ɛn kɛ la tëë kɔn i̱ ca lar. Ɛ göödan ni Kiir bɛ ŋɔaani bɛ pen pek. Min dee man ɛ ji̱ kä dee la̱th ji̱. Ji̱n cu ja pal yɛn ɣöö Kiir derɛ li̱w. Ɛn ram kɛl mɛ la ɣöö gua̱n tɛɛrä ca la pal ɛn ɣöö derɛ li̱w. Walay ken ɛmɛ ben ŋi̱th dee ɛn ɣöö dee gua̱n tɛɛrä ɛ dee col Kuoth. Kiir cu ja pal ɛ ɣöö derɛ li̱w. Kiir ɛ jɛ li̱w kɛ kärɛm kɛ te yɛ commit kɛ cɛ admit. Ma bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa Kiir ti kɔn in la ɣöö go̱o̱r kä jɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä la ɣöö Kiir ba la̱th kä moral ma la ɣöö cɛ community cɛ abuse. Kiir gɔaa ni ɣöö ɛ kɛ kuɛ peth. Ma wa kɔn ɛn Kiir cɛ thia̱a̱r ɣöö bɛ kɔn liny piny. Ma yiëë jiɛn ɛn duɔl nan wɛ duɔl kɛ ciɛ mani. Kiir cɛ thia̱a̱r ni ɣöö bɛ kɔn liny piny. But ŋuɔ̱tdɛ yiëëku ɛ kɛ ji̱ la ɣöö Kiir ɛ jɛ liny na piny. Kiir ti kɔn kɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ peth. Please, liɛpä ni ji̱n ɣöö Kiir. Wuni ram mä la ɣöö mä ci jiääk cɛ kɛ la̱r. Bɛ kɛ kulɛ ba̱ny ni kɔŋ. Kiir ni gaat kɛ ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn ba̱ny kɛ jɛ gua̱ndiɛn ɛ kɛ jiääk. Mëni ciek Kiir. Ɛn ɛ dee lip ni kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Wäädan i̱ wee Kiir ɛ yɛ wä dhɔriɛn, göök rialiɛn, kɛnɛ waw. Kiir cukɛ wä dhal ɛn ti kɔn in latdɛ. Thaban ɛ wä yikɛ dhal ɛn ti kɔn in latdɛ. Mi luni ɣöö ɛ ram ma la ɣöö thaban is a deal done. Is a deal done. Kä mission ɛ wee jɛ, mission ɛ wee jɛ. Ca jɛ bi la̱r yɛ lan, ba bä la̱r kɔn ɛ kɛn ciɛ mani ni mission ɛ naŋ Kiir ɛ thɔŋ naŋ ɛ ɣöö di. Thaban ji̱ raan ɛ la ŋäcni jɛ ji̱n mi la bi gua̱n jiääni. Walay tam in yɛ cop ɛn ɣöö bi lia̱a̱du bɛ cop. A yɛ la̱r yɛn ji̱ jiääni, thaban ta̱a̱ kä lany ɔm nɛy ti kɔn in la ɣöö ɛn thilɛ ram mä dee mëë jakä ɣöö at least cɛ la̱r ji̱ in ɣöö ban nyiec. Thaban ŋäcni tam ji̱ jiääni, ji̱ jiääni la ɣöö la dɛt yiëëkiɛn kɛ jiääk ti kɔn ya la̱r kɛn. Kɔn ɛn Kiir ɛn ɣöö ni min bek raar thokdɛ yɛ luäŋ ɛ ɣöö bɛ ka̱m raar ɛ ɣöö gua̱n jiääni. Ŋäcni lia̱a̱k ɛn la li̱w kɛ ji̱ jiääni. Kiir nan is already done. Kiir is already done. Ɛn tëë kɔn ɛ wee wä la dhɔriɛn nöm ni jɛn ɛn Kiir. Ma ka yɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Kiir. Guɔ̱ɔ̱r ɛ wur mi yual ɛ Kiir ɛn tëë wee wä la dhɔriɛn ɛ bɛ wä ni dhɔriɛn. Ɛ bɛ wä ruac kɛ naath ɛ la ɣöö käpä kɛ mini dier mi yual kɛ ɛ tän thok inan ɛn derɛ la̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kiir wä wä nöm ni jɛn. Ma ka yɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Kiir. Okay, kä mi guɔ̱ɔ̱r ɛ Kiir. Ɛn ni ram mä la ɣöö mi tekä ɣöö bi wun, bi gua̱a̱k Kiir ɛ bɛ guäl. Kiir banɛ tuunä kä Kiir. Ɛ meni ram mä la ɣöö mi dee go̱o̱rɛ Kiir ɛ bɛ guäl. Kɛ mä la ɣöö ca nööŋ kɔn ɛ Kiir ɛ bɛ gua̱a̱k dee bɛ guäl. Ɛ jɛn mission nan in go̱o̱r in bä la̱r yɛn ɛ yɛn ɔ. Kiir mëë wɛɛkɛ thaban dhal kɛ yɛn ɛ ma latdɛ. Ɛ ram mi nan ɛ ram mi dee wä kä election ɛ puɔ̱ny. What kind of debate mi deri luäŋ? Na wur mi yal ɛ Joe Biden ɛ kɔ kɔn ɛ kɔn ta̱k kɔ kä US. Mëë yak kɔ ɛ guic kɔn ɛ kɔn ɛn la bä supporter of Joe Biden. Mëë yak ɛ guic kɔn supporter ɛ kɛn ɣöö guɛl lɛpdɛ. Cuɔ jiöw, cuɔ jak kä ɣöö ba kɔn bi̱n ɛ party mëë dan ɛ ta̱k ɔ thi̱n. Mi la cɔal kɛ Democratic Party. Cuɔ kɔn bi̱n. Cuɔ nyamɛdan juɔ nööŋ ɛn ɣöö bi na pɛn ci ɛn ɛmɔ ci ɛmɛ rɛr. Thaban ɛ ɣöö party ɛ ɣöö bɛ wä ɛ choice kä ɣöö mi wa banɛ nööŋ ɛ ŋak ɛ ɣöö banɛ wä pɛn thaban ɛn te yien tɔ̱tɔ̱. Bandan kulɛ wä jiɔk thaban thil ram ɛ la ɣöö nɛ wi̱c jiath ɛ yi wä thi̱n ɛ la ciɛ liɛɛt bi pɛn. But cɛ i̱ pen ɣöö bi rɔɔd nyɔk köt wi̱c jiath. Guɛy jɛ ɛn däm kä ruaat ɛn tämɛ ta̱a̱ inan ɛn lät ɛn tämɛ. The next one liepɛ jɛ. Bikɛ cop kɛ ɛn diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ president seat inan. Thaban ɛ ɣöö ci, ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ pɛn. Cɛ lun ni ɣöö ci rɔɔd dee nyɔk kɔt wi̱c jiath ma bi safety ni ku bi nyɔk rial kä jɔk. Ɛn mi ba raar kɛ jɛ, I will not take any longer. Ba bɛ advice ni kɔn gaat nuɔrä. Wur in yɔal ɛ Kiir is done. Ni mi yɛ kɔn näk kɛ December 15, 2013. That man is already done. Ram mi guur jɛ is up to ram mi nan in guur jɛ. Kä ram mi guur jɛ bä, that kind of human being is accountable. Mi kuɛ Kiir kuɛ support kɛ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ murder kɛ December 15, 2013. That human being bɛ wur mi yɔalɛ Kiir bɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, wuni, ɛn tɛkɛ word mi la lar kɛ mi la ɣöö la tekɛ nɛy rin bär, cɛ tekɛ nɛy rin ciɛ. Kä thilɛ mɛ buɔy ni kɛ nɛy rin ciɛ. La jiök kɛ ji̱, you need to stand tall. Word mi bi ŋa̱cnɛ gɔaa ba ji̱ jiök, you need to stand tall. Mëë na ram mi ciek bä la jɛn bä bɛ wä ŋa̱c yɛn ɣöö la jiök ni jɛn ɣöö bi jiɛn kɛ jiɛn ram mi bär. Ɛ yäŋ ciɛ hɛ thaban bɛ lät ram mi bär bɛ kɛ ŋa̱c. Any human being always need to stand tall. Kä what do I mean in ɣöö you need to stand tall? Ji̱n ɛ la ɣöö mi ti rɛy kakä, mi ti rɛy kakä. Kä ciɛ dee ji̱ nɛn. Ca i̱ dee nɛn. Ban mi bäri dee nɛn. Ba wee ŋak ni mi. Ban mi ciɛ i̱ ca i̱ nɛn. So jɛn inan luɔr kɛ ni ɣöö you have to stand tall. Ɛn ɔ la wi̱i̱ rɔɔdu wä thop ni rɛl ɔ. Ilɛ wä ba i̱ nɛn kɛ ya i̱ bi nɛn. Nɛ ɣɔk ti kɔn la yieni mi ciɛ i̱ la gɔaa ni ɣöö bi rɔɔdu bi wä kɔt wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈l bi ɣɔk bi pekdiɛn bi kulɛ nɛn. Gua̱a̱ yi wä la ɣä thi̱n. So ɛn ɛ kɔn diaal, let us stand tall no matter. La bi 5.4, la bi 5.2, what, la bi 5 point whatever. Mi ti kɛ 6 ca ruac kɛ ji̱. Kä you are tall enough, you are not 5 point something. Thil ci la 5 point something. But mi ti kɛ 6, you are enough. Mi yi wä kä 6 point. So nɛ mɔ nyɛn diel inan in go̱o̱r kɛ ni jɛ. But you need to stand tall. Ala ji̱n. Thing cikɛ close. Ŋɔaani cikɛ thia̱k, cikɛ thia̱k, ala ɣöö cikɛ thia̱k. Ko̱mi lat ni jɛn ɣöö cikɛ thia̱k. Ci na jiɛn, ala ɣöö, and then in guändit, cɛ nyin kɛ ti kɔn lat yɛ wä lat, ci Puɔt Kaŋ yɛ nyin ti kɔn lat yɛ wä lat. And then ci Mam Pal yɛ ti kɔn lat yɛ wä lat. And then ci Gatwec Lam Puɔc cɛ ti kɔn lat yɛ wä lat. Mana lot ni ɣän duɔ̱ɔ̱ri cɛ thia̱k. Kä mëëdan la kuɔkɛ ni kɛl thi̱n, kuɔkɛ ni kɛl thi̱n, kuɔkɛ ni kɛl thi̱n, kuɔkɛ ni kɛl thi̱n. Kɛ nyɛn kɔɔr inan te wi̱ni. Ta̱ŋ ya, canɛ jiɛ copä nɛy da̱ŋ di. Out of eight people ɛ kɔn. Cɛ wä Gat Macär, cɛ wä kä Puɔt, and then cɛ wä kä Gatwec Lam Puɔc, cɛ wä kä Mam Pal. Ci duɔth ni gat da̱ŋ diɔ̱k, it mean that ni ti go̱rkɛ jɛ ni ɣöö duundiɛn ba ruap up. Ba kulɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö yikɛ pel kɛ ken pel. Thaban gat kɔn wa wä la ni nyinkiɛn kɔn ya wä mac kɛ kɛn thaban ni ti kɛ ni ti tɔ ji̱ mac. Gat kɔn la wä raan wä la ni mi nan ya mac kä jɛ. Thaban mä ya puɔn gat mä ya naŋ ɛ kɛn. Ɛ la ɣöö mä ya ŋɔaani ya wä gɔ̱r thi̱n ɛ kɛn. Ci wä communicate kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewnikiɛn. Is that take against gaat kɔn? 'Cause that's what they try to do. Kömi ya nyin gan kɔn ya kɛ naŋ kɛn ya gat jiö käm ni kɔ password. And then tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewni ŋuni. So kɔɔt inan ɛ kɔɔt mi yi pel kä day one until the end of dier mi yɔal kɛ kɔɔt. Kän yiëë yɛ nööm ni kä day one. Ti kɔn kɛ wuni kɔn. Gaat kɔn da̱ŋ bä däk kɛ wuni. South Sudan mi go̱r kɛ jɛn ɣöö ba yuɔr yiër, ba yuɔr yiër. Banɛ wei, banɛ la̱th kä diɛr mi yɔal kɛ three region. Kɔn ji̱ diɛr mi yɔal kɛ Ala Nil el Kubra. Wɛ wä no̱o̱nä kä Bentiu. Ɛ wɛ wä yiath ni Bor. Ɛn lɛn mi yɛn ɔ thil ram bi te thi̱n. Ɛ my diɛr mi yɔal kɛ perspective mi te ni ɛn thi̱n ni yɛn ɔ. Ɛn Bor nan will be our land. Pal ma kuec lueth na la ŋäm ni thokdɛ. Kömi wɛ wä kä ɣöö nyieny ni kɔn kɛn i̱ te la ɣöö i̱ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba kɔn humiliate. Ɛn moc ni rɔɔdu ca̱r mi gɔaa. Ca̱r ɣöö jɛ yi la ca̱r mi lo̱k lueth. Ɛn jiɔ ji̱ ɛn ɛmɛ mi wa kui̱ni läni ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ bi wä kui̱diɛn la ja̱a̱ŋ. Banɛ cuɔ̱ŋ kui̱dan la Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ti tekä pa̱a̱r yɛn dik meni ti kɔn in wä tenä kɛ diɛr mi yal kɛ Malakal. Wuni liɛpni jɛ. Liɛpni jɛ gaat kɔn ti kɔn they are not, cikɛ gaat diɛr mi yal ɛ gaat lɔr ti kɔn in cal ɛ gaat lɔr. Kɛ gaat tɛ la wä ya dap kɛ gua̱nikiɛn. Kä ca kɛ dap kä community mɔ very strong. Ɛn la liɛpä ni ji̱ nööm la bi nyal päli rɔ piny, but ca jiön ji̱ cu ruac ni kuti kɔn in la ku gan muɔri ku kɛ depend. Cu ja bikɛ lar. Lar mi naan in la ɣöö gɔaa kɛ ciëndan. Duundɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱. Ta̱a̱mdiɛn bɛ ben. Nɛ ma kuec lueeth inan kɛnɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ɛn Bor inan ba ba̱ny kɔn. Ɛn la jiɔ yɛ Bor jiäŋ mɛ wa ya lak ɔ. At this time ba la gaat Nuɔrä. Ɛ my kelmɛ mɛ yɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Kɛ la jiɔ yɛ Bor yaŋ mɛ lua̱k kɛ jɛ mɛ kua luäŋ ɛ la̱k ɛ nyɛ Nuɔrä. Hel dɛ bä dhal ɛ wuni Nuɔrä puɔ̱c. Bor yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ciɛ jiɛ la ɣöö bi nyal ɛ bɛ la̱k gaatkɛ. Kä ɣöö cɛ bi kɛy kä ji̱ tin jiääri kɔn la ɣöö cakɛ bi piɛl ɛ gaatkɛ thunikiɛn. What do you think ni ɣöö gaat Nuɔrä la ɣöö dee jak? Kuɔl Manyaŋ inan kɛnɛ ma kuec lueth Kuɔl bä. Ci rɔɔdɛ ci nyin kɛ yɛ cɛ ku lar clearly. Ɛn ɣöö dee na jiö cam, kä dee na ker keri cam, kä dee na guekni dee kɛ cam kɛn. Ba mi ŋot ɛn tämɛ ma kuec lueth inan cu ja ruac ɛ jɔɔdɛ. Ma kuec lueth tin latdɛ. Ma kuec lueth ɛ pel yarä kä day one. Ni mëë ya la̱t jɛ wur mi yɔal ɛ Kɔaŋ Col kä ken ɛ Kɔaŋ Col yieen ɛ walɛ. Ma kuec bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pel yarä kä day one. Nɛni ya la̱th ɛ la ɣöö ɛ cɔal jɛ ɛ justice. Ɛ Minister of Justice. Ɛn inan ɛ ka̱c ni jɛn. Ɛn inan ɛ irabi. Ma kuec lueth ɛ irabi ni kä day one. Ca jiök wur mi yɔal ɛ Kɔaŋ Col ma kuec kin raan mëë juɔ̱c kä ka̱n mëë juɔ̱c. Kän jɛn kɔaŋ ni nan muɔ̱ny ni jɔkdɛ ma kuec. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri wuni liɛŋɛ ja̱ŋ nan mɔ irabi. Ɛn la jiɛ ji̱n gat la liŋ kilmat ti kɔn ya la ti gaat kɔn. It doesn't matter i̱ gat i̱ wä taban yi dee ben kä ɛ bi ŋä kueth ɛn kinyɛ jeny. Ɛ bi moc kɛ rum dee moc kɛ rum nä mec a kɔn daw la Nuɔ̱ɔ̱ri. Mä labi gat wec mi dɔ̱ŋ wä lac thil i̱ rum mëë cäŋ bi guic muɔ̱ɔ̱n bɛ guut ɔ. Ban mä lam ni gaat Nuɔ̱ɔ̱rä dee i̱ thiee kɔc mi dee lar wä lac yɛn ta̱a̱ position mi yɛ ŋu bä dee lar ɛ wä plan dua̱c kɛ yɛ. Ala kɛ la kua ilɛ duɔ̱c iŋu kualɛ nyuɔ̱th ni na ɣöö ni tinɛ ni buɔ̱m kɛ nyuɔ̱th ni na ɣöö ti ŋu. Ma dee thiec kɔc dee jiök gat maar ni kulɛ kɛ ni kɛ lɛ ni ɛŋu. Min jɛ duer ji̱ ŋu. Thaban kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋɔani wuni la̱thnɛ kɛ gua̱thnikiɛn. Yirap ɛmɛ mi nanɛ la ɣöö duɔ̱c gat ɛ bi gat ɛ bɛ liɛp wuni ni nanɛ yirap. Nɛ man gat ɛ la duɔ̱c ɛ gat kä la wɛy wä nyɔɔ liɛp nɛ jɛn. Mä yɛ kuän mä yɛ lo̱ thaban man gat ɛ cɛ lun thaban ɛ discipline ni nan. Mëë yɛ wee duɔ̱ɔ̱c ɛ gatdɛ bɛ duɔ̱ɔ̱c tamam, tamam, tamam. Ɛn inan ɛ discipline. Biɛ jiɛ ni̱n wec ɛ wä nyɔɔn ni kɛ luuc ni jɔk ɛ la ɣöö bɛ lip bɛ jiök gatdɛ. Ɛ mi̱thni. Kɔn ŋa̱cnɛ ɣöö kɔn canɛ näk ni rɔ̱dan. Lamnɛ ni te la ɣöö ram mi la ɣöö kui̱ gɔlan ba discipline. Ba ŋi̱i̱c kɛ duŋ gɔlan. Muɔrɛ wa̱dɛ dee rɔny wa̱dɛ dee i̱ jiök walay ni kuän yiëë bi cam. Ɛ jɛn number one in bi wä lip kɔn. Cu ja̱ banɛ gaak kä banɛ gui̱cni ɣöö cä raan ni dee nɛ yo̱o̱ gui̱cni dee dɔɔr. Ci ɛn yien ɔ yɛ tuɔɔk mi yɛ go̱o̱r ni bɛ wä dee dɔɔr jɛ wek. Ɛ la jɛn ciɛ ji̱n ni ciɛ jakä wä bɛ wä dee dɔɔr. Tëkdan kuanɛ turn into something. Mi gɔaa kɛ kɔn kä ya ŋi̱i̱ni kɔn ɛ man ni kɔn. So gua̱a̱m bi ɣä raar, ba bi jiön yɛ in kɔn in la ɣöö ruac in a la̱t kɛ kɛ Dɛŋ. A thaban wut in nan in cɔal kɛ Wi̱i̱ Yet. Min bia ŋa̱c, safety dɛ is very important. Safety wut in cɔal kɛ Wi̱i̱ Yet is very important. Wi̱i̱ Yet mi yɛ exit kä Jubɛ, bia ŋa̱c ɛn ɣöö Wi̱i̱ Yet tɛkɛ dɛ kɔn deputy chairman mi ya kuany la wu mɔ deputy chairman dan. Thaban nɛ ruac na la rɛ kɛ Dɛŋ tämɛ, mɛ Wi̱i̱ Yet kuɛ te rɛc, and then te Garmacä rɛc, and then te Puɔt Kaŋ te rɛc, and then te wur mi yual ɛ Gatwec Lam Puɔc te rɛc. What will make you happy? What will, min dee ku ja̱ bi la happy? Thaban ca bi luny ni ji̱, ca bi luny ni ji̱. Thaban la wu, la bi ram inan la wu ci rɔɔdu lath go̱o̱mä la wu Wi̱i̱ Yet. There will be a time la wu thaban security wen mi yɛ la tight. Cu ja̱ banɛ lar ɛn ɣöö security ni ɛn ti kɔŋ bɛ la security Garmacär. Garmacär is open. Ɛ open minded man la wu mä jɛn la wu, ɛn ɛ dan ɛ kuɛl wä la nɛɛkɛ tëë kɔn ɛ tëë tɔ nɛɛkɛ tëë kɔn ɛ la bekɛ jɛ cäŋ däär. Garmacär yɛ wä lar ni kɛ nyin parliament nan tëë thi̱n ɛn ɛ Kiir. Cɛ na jiɔ mëë dan la ta̱kɛ nɛy dee la ben ɛ cäŋ däär ɛn tämɛ ci thia̱a̱n ɛ ɣöö bi ben ɛ wädär. Which mean that ɛ wur mä la ɣöö mä la guic jɛ ɛn ɣöö yi ben deri yi depend for anything mä la ɣöö mä dee ram mä ci wuɔ̱k kä jɛ dee accuse kä jɛ. But Wi̱i̱ Yet a ram mä la ɣöö canɛ bi lɛ go̱o̱r ɣöö ci dee nɛ wä guɔ̱ɔ̱n tɛ thi̱n kɛ dee nɛ ŋu lɛt di kɛ whatever. Thaban Wi̱i̱ Yet go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu council kä jɛ. Wi̱i̱ Yet go̱o̱r ɛn ɣöö bi rɔɔdu council kä jɛ. Mä Wi̱i̱ Yet mä yiëë guur, you need to exit from wur mä yɔal kɛ Wi̱i̱ Yet. Ɛ ram kɛl mä la ɣöö kä ɣän wur mɛ mi guɔ̱r ni IO is a deputy chairman of IO, mi kua̱ support whatever any restriction mä yɛ la̱th lät cäŋ yɛ pen ɛ ɣöö dee wä jiäk kɛ jɛ mä tɛkɛ tam mä yɛ puɔt ba yɛ la ɣöö dee wä jiäk kɛ jɛ is none of my business because his security is very important. Kä maybe tɛk nɛy te la ɣöö te go̱o̱r kɛ dir mi yɔal kɛ, ba dir mi yɔal kɛ security dee ba riön ap. Dee raan jiɛn kɛɛl kɛ ɣä. As long as ɛ ɣöö ram ɛ la ɣöö jɛn ɛ, thaban wee ɣöö go̱o̱r malumat. Thaban wur mi yɔal kɛ Wi̱i̱ Yet, let us leave him alone. Kä Wi̱i̱ Yet mi yɛ bä step ni kä land of United States of America, land of opportunity. Do you think that ɛn ɣöö cä gurä IO puc? What do you think? Mi bɛ kɛ name of IO. Ɛn gua̱th diaal dee wee thi̱n ɛ police of IO. What do you think kä wur mi yɔal ɛ Wi̱i̱ Yet? Gua̱th diaal te la ɣöö cɛ US cɛ kɛ allow thi̱n ɛn ɣöö gua̱th ɛmɛ bä wä thi̱n gua̱th. They are owned by IO supporter. Please. Please, cu jal a lät rɔɔd kä puɔ̱ny ɔ bieu mä la wä kui̱ luɔtdɛ. Kä ŋäcni jɛn ɣöö IO supporter mënɛ raar ɛmɛ, they are ready for anything. Riek Machar mëë bɛ, mëë wee nyuur kä Oma. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee kua support ɛ dämandiɛn. ɛ gua̱ndiɛn, ɛ gua̱n lendiɛn, ɛ näriɛn. They were ready. Ɛ la wä ci gat cɛ go̱o̱r jɛn wä bɛ ya nɛn ni dhatu. Guiy ni jɛn wä, the man will be safe. Ji̱ gaat te ni kɛ raar la wä, they just watch it. Human being nani la wä mi ŋääth tëkdɛ. Kä la wä ku ram mi dɔ̱ŋ ŋääth tëkdɛ la wä is very important. They just watch it. Ku relax ji̱n guiy ni nyinku. Guiy ni ram mi nani la wä dee raan wä dee rɛ gɔɔ. Taban be a human being like that. Ja̱a̱ŋ rɔɔd ram mi bi yieen ɔ. Cu rɔɔd jakä ji̱ guɔ̱l lɔɔr mi bi question ni ɣöö cɛ who can be allowed? Ɛ derɛ wä kä office. Who can be allowed to talk with whoever he want to talk to now? Riek Machar ram kɛl mi kɔn lip rum kä lip kɔn rum ɛn ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö this is the man ma la ɣöö tëkdɛ. Ɛ jɛn tëk inan in la ɣöö ca dam ni ɛ community dan. Mëë gak ni wurun yal ɛ Kiir ma bä kulɛ la̱r yɛ kä bɛ ba̱ny yɛ kɛn tämɛ. Ram mi yi Kiir gak ɛ Riek Machar. Ram mi yi Gäräŋ gak ɛ Riek Machar. Ma kac ikɛ wä nuuni nɛ kut kɔn in yak kɛ gak ni ida̱r rɛw ti yɛn tɔ. Ɛ ma ca lany mi la la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Mëë gak wur mi yɔl kɛ Gäräŋ ɛ yɛ Gäräŋ jiö Gäräŋ ɛ can bi go̱o̱r mi yɔl kɛ ɛ dir mi yɔl kɛ South, ɛ dir mi yɔl kɛ North. Ɛ la ɣöö bɛ pi̱i̱t kä kɔn ɛ la ɣöö bi wä la kuäär thi̱n ɛ ba ji̱ a la̱w thi̱n. Ɛ Riek Machar. Ram ɛ ci wur mi yɔl ɛ Kiir yɛ bi jiök Kiir ɛn ci run ku yiëë thuɔ̱k. Nɛmɛ ɛ tääm kä ɣöö ji̱n ba i̱ ca lany ɛ Riek Machar. Kuecä gua̱a̱ ti thi̱n ɔ, gua̱a̱ te yiëcku thi̱n ɔ, ɛ la ɣöö wur in la lar duɔ̱ɔ̱r nhiam nath ɛ dee riɛ support ca jɛ nɛn. Kä ci wuni yiëë dee mëë jakä ɣöö bi ɛ ko̱r ɛk nhiamdu. Wur in la wur. Kä ji̱ dee mëë te plan kɛ ɣöö bi wec biɛ gaŋ. Taban kɛ ɣöö useless ram inan in ti plan. Wec ɛmɛ banɛ ɛ gaŋ. Whether ku ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä US, ti kä Europe. Go̱o̱ri jɛ ni wec ɛmɛ biɛ gaŋ. Kä gaŋdɛ jɛ ɣöö bi rɔɔdu pal piny. Bi tɛ̈ la ɣöö bi wec ɛ biɛ gaŋ kɛ kɛ. Bikɛ achieve. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ achievement ni nan gaŋ ni wec. Ɛ run mi wi̱i̱ na wä jiɔ̱ɔ̱n nɛmɛ mɛ yɛ lɛl. Lɛl jɛ kɛ ɣöö gaŋ ni cie ma̱a̱ri. Gaŋ ni vulnerable people, gaat kɛnɛ män. Kɛnɛ mëë li̱eŋɛ dee ɣöö nɛn security mɛ, security mɛ. Mi kua puɔr bayɛ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ life, diɛɛr mi yɔl kɛ life human being bɛ gaŋ. Tɛkɛ ram mi la läth rɔɔdɛ kɛ risk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɛɛr ɣöö mi nhɔk i̱ jɛn ɣöö bi naath bi gaŋ. Duŋ kɛ i̱ dɛɛŋ ruac ɛ thi̱n yɛn i̱ kɔn i̱ yac guiy bɛ ruac thi̱n. Duŋ wur mi yɔal ɛ thil Pakir. Yɛn i̱ kɔn i̱ yɛ jiö bɛ pey ɛ yɛ ram mi yi wä kä diɛr mi yɔal kɛ mission ni mëëdan i̱ yɛ la̱r. Ɛ bɛ raan moc kɛ yio̱w. Thaban ni yɛn ɔ. Jinub thilɛ gua̱a̱th, thilɛ gua̱a̱th mi kulɛ teni yio̱w thi̱n. Jinub thil gua̱a̱th, thaban nɛ nyin Jinub ca kɛ la̱th lät kä ɣöö ba kɔw ni kɛnɛ naath. Duundɛ ɣöö Kiir 2026 cɛ kɔn bi nyan, 2026 election nan lar kɛnɛ jɛ, please choose a wi̱i̱du. Kɛ ben inan in ben a raar ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ɛn ɣöö a i̱ ɣöö ken rɔ register. Bä wä kä video ni kä. Thaban nɔmɔ ya kɔ ilar mëëdan. Mëë wa bi na wä kä election. Mëë yuɔk jakä ɣöö kɔn yuɔk ruac kɛ yɛ bä yɛn community mi kulɛ community nan kua kɔn dap thi̱n. Ɛn ɣöö election mɛ nothing will happen. Cu nɛ kɔn yuk kɛ walk out kɔn ji̱ IO diaal, including wi̱i̱ yɛt ɛ kuanɛ kualɛ bä challenge ni ya challenge kɛn ɔ. Te kɛ walk out kɛ diɛr mi yɔal kɛ mission ni dan ni wa dee lar. Cuɔ nyɔk muɔc 2 year and whatever. Thaban mi guiy jɛ bä wä kä diɛr mi yɔal kɛ device ni kä diaal. From now mi wac ɔ gäär nɛmɛ bɛ no̱o̱ŋ yɛ. Thaban mëë yɛ bä raar and then tekɛ 32, if I'm not wrong, tekɛ 32 ti ya diɛ registered. Cuɔ wee tekɛ two party ti ka diɛ registered. Thaban ɛn 32 ti kɔn ya ca diɛ registered kɛnɛ iri muɔc ɛn kɛ yio̱w. ɛ Kiir kä ɣöö ba diɛn wä registered kɛ ɣöö kɛn ɛ domination. Thaban raan mi ɛ wee jɛn ɛ pɛl wi̱cdɛ ba kulɛ bä jiee nɛy ti kɔn ɛ pɛl ɛ wuɔthkiɛn ba jiee ɣöö ram ɛ ni kuɛ create. Ɛ way forward kä ɣöö ni ɛn 32 dee kɛ wä dik lany ɛ la ɣöö nɛɛkiɛn diaal dee kɛ jiök wiaa Kiir. Thaban ɛ set up inan bäk raar ɛnɔ. Kɔn ɔ bɔ thin kɛ ri ba luɔt ɛ bä ŋa̱c inan gɔaa, and then ba jɛ bä la̱th guäär mi nan tɛthin. Ko thilɛ way mɛ la ɣöö ɛn i̱ ti kɔn nyieny ina kä Junub. Cikɛ la 32 party tëë ca wä registered ɛ Kiir. Thaban ɛ tëë kɔn kɛ yio̱w Kiir tëë kɔn ɛ ca tëë kɔn ɛ. Thaban ɛ yio̱w Kiir kɛ nɛy ti kɔn luɔth ɛ Kiir cɛ kɛ jiök bia party tun bia bɛ registered without any fee. And then bä yɛ ba nɔn bä party ni kɔn lɛ challenge kɛn bä kɛ bɛ jiök kuɛ̈r run. Thaban ɛn yɛn ɔ ɛ way of play the game. Please be smart. Jan rɔɔdu overthinker mi gɔaa. Ji̱n thiecni ji̱n ɣöö läthni rɔɔdu kä ɣöö bi la overthinker. Ɣän mi la jiɔ ji̱n kinyɛ jieny. I read human being mind. La kuɛn ɛ mini ŋi̱thdu. Dirɛ la rɛɛ kac ŋi̱thdu la kuɛn ɛ jɛ. Palä ruacdu mi nan yi lar kilmɛ teni kɔn yi lar. Ŋi̱thdu mi mɔ ŋi̱thdu la kuɛn ɛ jɛ bɛ read. No matter what, ca la dir mi yual kɛ cɛytan, ca la Kuoth, ba la kuɛn ɛ mini ŋi̱thdu. That's a human being life mɛ a ka̱mä Kuoth ɛn ɣöö raan la kuɛn ɛ ko min kuɛn ɛ mini ŋi̱thdu. Kilmä mɛ mi yiɛ lar ɛn walɛ. And then run ɛn kilmä mɛ run mi yiw wee kui̱ jɛ ɛ ken yɛ lar. Mana ŋi̱thdu yɛ kuɛn already. Ko kui̱ mi la di rɛy tɛkädu. Ɛn diet ti yɔal kɛ ɛ movement ti kɔn in tin la ɣöö ca lar ɛ ca rɔ diɛn registered. Bä wä kä device ni kä. Thaban la bä ram ta̱a̱ device ni. Ɛn ca käm ni ŋɔaani kä ɣöö ka̱pɛ kɛ wuɔth kä dun ɣöö la ŋa̱c jɛn ɣöö device in diɛn ni yɛ la̱thin. Bä wä thi̱n. As long ala ɣöö ta̱a̱ kɛ ta̱a̱m ɛ ruun kɛnɛ diɛr mi yual kɛ Sunday. Bɛ nöö yɛ ɛn ɣöö registration ɛmɛ. Ca tuɔɔk di mëëdan ɛn tuɔɔk ya tuɔɔk ni jɛ. It is the same thing inan in lar kɛn jɛ thaban inan. Ɛ way nɛn te la ɣöö ca go̱r kɛn bä ya go̱r yɛn ɣöö bi na wä kɛ election. Ɛ way ti ɣöö ba na drag forward. Thaban Kiir is done. Kiir is done, no matter who is support, no matter what. Ɛ kä kɔn cu jabandan confuse as a community. Community dan, ŋuan ni nɛy ti yan a lä thuɔ, but cɛ bi ji̱ nyin nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ la̱t kɛ na thuɔ. Kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kuath puɔ̱n ni ɣöö nakä ni dee manikiɛn. Nakä ni nɛy ti la ɣöö dee la cɔwkiɛn run. Nakä ni nɛy ti la ɣöö dee la gua̱n lenikiɛn run. Cikɛ ben raar this time la lar nyalɛ ni ɣöö IO mä bia ŋa̱c kä bä ba̱ny yɛ. IO kua create ɣöö ya kɔn nä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ca create baŋ. Li̱eŋ bi li̱eŋ na IO, IO kua create kɛ ɣöö ya kɔn nä kɛ December 15, 2013. Period and simple. Ɛ jɛn ɛ ku Puɔt Kaŋ bɛ kulɛ wä jakä wä bɛ la Minister of Petroleum. Ɛ jɛn ɛ jak wur mi cɔal kɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p Bico ɛn ɛ wä bɛ la governor. Ɛn ram mi la ɣöö mi ca la̱w ɛ IO, ɛn ɣöö bɛ IO, bɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ bɛ thäp. Thaban nɛy dee kɔn mëë no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ kɛ ɛn ɣöö ba wä lat ni thuɔ̱ɔ̱. Thaban bi yɛ bi jiäk gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ yɛ bä raar ɛn ɣöö la go̱o̱r ni ɣöö bɛ wä lat ni kac mi bo̱o̱r mi bɔy ɛ pak. Nɛy te kɔn diaal mëë no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ kɛ IO. Ɛn cuɔ̱nydan ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛn ɛ la jäl näny jɛn gɔla nan kɔn Nuɔ̱ri. A IO ni no̱o̱ŋ jɛ. Cuɔ̱nyɛ diet ɛ wa̱a̱dɛ mëë no̱o̱ŋ jɛ mëë dan no̱o̱ŋ ɛ IO. Mëë jäl nä lɛndan kɔn Nuɔ̱ri bɛ jiɛn nyuɔ̱ŋ bɛ wänä kä Bäntiw. Bɛ wänä kä mi yɔal ɛ mir mir. Jäl ɛ kɛ IO mëë dan. Ɛŋu candan lɛ thuɔ̱k ɛ gaat Nuɔ̱rä? Ɛŋu canɛ thuɔ̱k canɛ kɛ läth guädiɛn ɔ? Cuɔ̱nyɛ diet mëë ya kuany mëë dan ɛ IO la ɣöö bɛ la diet mi yɔal kɛ ɛ General Chief of Staff. Jäl ɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ wur mä la ɣöö ku support ni agenda Nuɔ̱ri. Ka Nuɔ̱ri ŋu cia dun lä thuɔ̱k, ŋu cia dun lät mi nan la ɣöö mi no̱o̱ŋ yɛ, no̱o̱ŋ yɛ ɣöö Nuɔ̱ri mëë dan ɛ ya kɛ näk kɛ December 15. Gan maar la̱rä dan thuɔ̱k 2026 mɛ. Bɛ yi̱ ŋa̱a̱ ka̱m mɔ. Mɛ bä la̱r yɛn kiɛ jieny 2026 mɛ. Mi ci bi la gua̱n thuɔ̱kni bɛ ji̱ ŋa̱a̱ ka̱m mɔ. Mi la liɛŋ ɛ ba ji̱ ŋa̱a̱ ka̱m mɔ thul. Bɛ ji̱ ŋa̱a̱ ka̱m mɔ. La thuɔ̱k. Otherwise, wallahi. Tɛkɛ look, wallahi, thɔp ram. Ko nyin la wa mi car kɛ thin. Ɛn ɛ kualɛ dɔlɛ. Tɛkɛ ciek mi kualɛ wee la rual bä kulɛ la ni guam mi tɔt. Ca bi thin lɔŋ. Ko la, ko nyin dial la kualɛ sɛgu. Cɛ wee, cɛ det ya, cɛ kɛ käŋ däär diɛɛr mi yal kɛ däär paan ɛ yikɛ puɔt. Kuɛn a lɛ jiɔ thilɛ ŋu ji̱ gatdä jɛ bi lɛ nä. Thaban nyin ŋädi kɔn ta̱a̱ thi̱n kɛ dip li lɔŋ cu jal a guur yɛ mi ji̱ la dip. Thaban cie mɔ ɛ tam ɛ dan ɛ jɛn ɛ lar ɛ ruɔl. Ken ɛ lɛ lar thaban ca bi go̱ri bɛ lar kɛ lar ɛ dan ɛ lar ni yɛ. Ɛ yɛ wee cɛ det ya kaŋ däär paan ɛ yikɛ puɔt. Kuɛn a lɛ jiɔ jɛn ɛ thilɛ ŋun mɛ yɛn ɔ yɛ gatdɛ bi lɛ nä. Ga̱ri gan nuɔrä wuni cu ja banɛ ŋɔaani banɛ kɛ ɔ lar. At the end of ɔ ji̱n ci wä la wik. Ci wä thilɛ mɛ jäl kɛ ji̱. Ci community yi racdɛ yɛ violate. Wuni community danɛ mɛ. Wurɛ gat gua̱a̱r. Cu guic ni gɔl wun yɛn guur. Gɔl wun yɛn guur gɔaa ɛ puc. Duundɛ ɣöö ji̱n mi lätdi kɛ community mɛ. Mɛ ya kɔn dap thi̱nɛ. Bɛ ji̱ kulɛ approve ni ɣöö yi jiɛn gɔl wun yɛn guur. Ci bi wä kä mi jal kɛ public affair. Case mɔ guic yɛn ɛn gɔaa. Thaban ɣöö bi cop kä mi jal kɛ public. Thaban yi jiɛn gɔl wun ci wä kä mi jal kɛ public. Thaban bi serious kɛ nyin public kä. Kɛ nyin public kä la tekɛ commitment. Jɛn la kulɛ nɛn ni ɣöö bi wur mi mɔ mi ji̱ gat mi yɛ dapɔ. La jiön a yɛ kɔk ni wec. Thaban ni wec in jɛn public in kun a lɛ wä thi̱n min go̱o̱r kɛn ni ɣöö ba protect. Wur la jiö yɛ gatdä yɛ kɔk ni wec. Wec in jɛn public mi ŋäc yi luk kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi la cɔal kɛ public ɔ ɛ wec. A jɛn la nɛn yɛ la ɣöö bi wur mi mɔ wur bɛ lar ɛn ɣöö gatdä. La ɣöö cä wec cɛ jakä ɣöö bɛ te mal kɛ jɛ. Wec ɛ public. Liŋ min la lät läth rɛy tekädu nä gɔaa. Mëni lukɛ ni ti tɔ̱ lukɛ ni kɛ wa̱a̱yni. La ŋäcni kɛ ni ɣöö ji̱n mi ŋäci min latdi. Bi ɛ la̱th guädɛ la jɛn. An cä jäny ɛlɔ̱ŋ ba raar kɛ duŋ kɛy dɛŋ kɛnɛ duŋ kiɛɛr ba duŋ kɛy dɛŋ ciɛ mi dee rɔ jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ ci nɛ kɔn.